Hello everybody, welcome back to my YouTube channel. Thank you very much for watching. God bless you. If today is your first time, you are highly welcome. Please consider subscribing, share, comments, likes. God bless you. My returning subscribers, thank you very, very much. So, make we start today gist. Very, very important, trendy gist. So, Pretty Young, thank you very, very much. Mara Festus, thank you very much. Holy Prince, thank you. These are the first people, in fact, my first viewers. I bless una, thank you. I see una, thank you. Thank you. God bless una. So today I wan give una update concerning our sister, our beautiful damsel, Regina Daniels. Regina Daniels, man, this lady, this young lady, hey, na wow, marriage good for some people. Oh, no be some people now make dem marry now, then they from young person they go turn to old person. See Chacha, for example. Chacha Ike, marriage made this lady to turn into this me una dey see. So she wasn't like this before. Chacha was so beautiful. This was how she was looking before she got married to Mr. Austin. Austin turned our Chacha to be looking like this. God, I know sometimes there are upside downs in marriages. You know, marriage has their bad and good, and the marriage no be, you know, bed of roses. Some problem go come along the way. If God give you the wisdom, you can conquer it and then move on. If not, na im dem dey see wetin dem dey call domestic violence. But anyway, see how Chacha, you know, see how she was looking and how she's looking now. It's too bad. Say marriage just turned Chacha into this way. Chacha was 20 years when she got married. Yes, now she's 27 years. She got married at 20, just 7 years in marriage, and she's looking like this. My goodness. And then the man is not looking, the man is not doing bad, you know. Na producer he be, so he's well to do. He's capable to take care of Chacha and the children. But anyway, today no be Chacha gist. I just carry am join because I want to compare Chacha and our sweet 16. What was her name? Regina. You see how Regina is looking? Regina wasn't looking like this before. When Regina was, before Regina got married to our billionaire, she was looking so, you know, compared to how she's looking today, lots of difference. The difference is clear. So na so marriage supposed to be, you know, make you look good. I know sometimes it go make you look bad, but anyway, that is it. That is life. Some people get luck. Their marriage na bed of roses. They just dey enjoy, dey enjoy, dey enjoy. You know, their husband no go lay their hands on them. They provide everything. Na the women sef go be problem that time. You know, if you are lucky like that, congratulations. Some people, their marriages just be like in those days, wey they go beat them, they go run. When the husband mind don come back, don come back from where he travel go, they go return back to the marriage like that, like that. Till they hold for inside. They are like that. They dey enjoy am sef. If the husband no beat them sef, e go be wahala. So marriage, just anyhow you see am, enjoy am or endure or walk away peacefully if you can. You know, it's better to walk away peacefully than to walk with your two legs inside coffin. So my people, so wetin I wan talk today, I wan just give credit to our billionaire young husband. Yes, people said I should stop calling Ned old man. They say make I dey address am as young man since he marry Regina. Because as he don dey collect young blood, so we go dey address him like old young man. Yes, old young man, because Ned wasn't looking like this when he got married to Regina. Ned was looking so, see how Ned was looking before he got married to Regina. He was looking like a farmer, but now he's looking like a celebrity. You see the changes? You see wetin marriage can do to somebody if you get better partner. Regina don really make this man dey look so yummy yummy. You know, other women now don dey admire Regina husband. Everybody wan marry Regina, and then everybody wan marry Regina husband, Ned. This wasn't the way Ned was looking. You know, and as he married Regina, Regina turned him to be looking so cute like this because she's a celebrity and she wants anything around her to be celebrity. Oh, Abasimbo. In fact, the news wey dey for this gist for here today, our sister Regina Daniels just, she said, Rolex. Her husband bought her Rolex few months ago, if you can remember. I uploaded the videos and I talked about it. I even brought the Rolex, the pictures of the Rolex and the latest Jeep her husband bought for her. That was, I think, about 3 weeks ago. So in case you didn't watch that video, this is the pictures of the Rolex and the Jeep her husband bought for her. So just few weeks ago, and our sister took to her Instagram page that she misplaced the Rolex. So her husband decided to buy her this new one just few days ago. And the worth of this Rolex is 21 million naira, equivalent to Nigeria currency. Can you beat that? In dollars, it's $57,000 or euros, if I'm not mistaken. But this is the screenshot. I did screenshotted it. I was so shocked when I saw the price of the Rolex. I was like, God, this na wetin my husband go take build the mansion for my papa and my mama. Na him dem carry buy wristwatch for this small girl wey never reach anything. Can you imagine? Hey, Regina Daniel. Na wow, you sabi o. You are really doing your work. In fact, now I believe say you are from Asaba gidigan. Hey, Abasimbo. Your mama teach you the work well well. Asaba women no dey carry last o. If dem whine you for on top bed, e go be like where ceiling fan dey roll on top your head. The some kind time sef dem do am pass Calabar women. Wallahi tallah, I'm telling you the truth because Asaba lady don snatched my boyfriend before. Ah, I cannot even have my boyfriend back until today I'm talking to you. She really deal with the guy. You understand what I'm talking about? For the behind closed door. Hi, Abasimbo. If you see my boyfriend life that time, turn my boyfriend life upside down. Because me, I was so young and I no get any idea of kerewas. She kerewa my guy. My guy dumped me for her. I was like, oh God, this girl just collected my boyfriend. Then I don't know wetin dey play. I was thinking, maybe, I don't know. I fine pass this girl now. Wetin dey sup? My friends there, make dem don tear high, make dem know wetin dey say. Dey there, dey there, dey do close, close. The girl open am wella. She don collect your guy. I say, anyway, no problem. What goes up must come down. Yeah, he will come back to me. For where? The guy no come back till today o. He say, hey, ah, no, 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 no. This honey pot, ah, no, no, no. He die yet today. Oh my God. So my people, so this is life. Sometimes marriage is good, sometimes it's worse, sometimes it's bed of roses. But it is so unusual to see marriages may just be completely bed of roses. It is not really so common in Nigeria society. You know why? Because the rate of some couples, the way they are cheating in their marriages, man, marriages cannot last like that. Because when you cheat, it will lead to so many things. From there, it will lead to divorce and the breakups. The rate of divorce in Nigeria is at its peak. Like, divorce is so common in Nigeria. Maybe because the couples are cheating, maybe because there is no understanding, maybe because of lack of conversation, maybe because of lack of courtship. Before you marry your husband, your wife, nothing like courtship. You married her or you married him out of trust, or the way they are looking. They are looking so cute. Ah, man, I can take care of her. He can take care of me. And no, no, never mind, never mind. No be big deal. I can handle her. You know, at the end of the day, your marriage go land into domestic violence or, you know, breakups because there wasn't, like, understanding, conversation. You know, your marriages or your courtship then missed a lot. So you go find out say you come dey get difficulties and problems for your relationship. So that is it. Abusive marriages, they really dey cause big problem for Naija. You know, there are so many, many, in so many cases, rather, you go see men are into abusive marriages also, but it's so rare. Now, women most of all the time, you know, and at the end of the day, some of them, they come out alive. And it is really sad the way some women, they keep quiet, everything go dey happen, they go dey endure, they pray. At the end of the day, marriage go collapse. Or at the end of the day, their marriages go land them into 6 feet on the ground. And this is bad. This is really bad. If you're into any abusive marriages. You know, any abusive marriages at all, speak out. Speak out, because a closed mouth is a closed destiny. A problem solved is a problem shared. When you speak out, you go see help. Ah, I no speak English, me no correct, jare. If you talk, you go come see help. People go come dey help you. Na now I come. Which one be all this English man dey speak me? Some people go still know say na cut and join and borrow the English me no dey road. So my lovely people, I love una so much. This is it. I say make I help una, tell una the update of Regina Daniels. Una know say we like Regina Daniels so much. Yes, we love her. We love Ned. We love her ex-boyfriend. In fact, we were even praying, say God should make it possible for her ex-boyfriend, Somadina, to marry Regina. But Ned fast forward simply because Ned took advantage of the situation at hand. Poverty no go better for you. I still dey pray for you. But anyway, people go say, "Eh, Regina wasn't poor. Regina wasn't poor." My dear, she was poor. Forget that thing. She was poor. Before she got married to Ned, why she no build house for her mom? Immediately she got married to Ned, not up to 3 months, she built house for her mom. So, una no tell me say she wasn't poor. She was poor, my dear. Una no know wetin be poverty. She was poor. Even Davido say if he see Ned, he go bow down. So compared to Ned and Davido, Davido is poor. So this is it. Regina wasn't poor, not today. She wasn't poor. So why she come jump enter Ned hand? Why she no stay and marry the love of her life? Because we all know she loves Somadina. So she just jumped into Ned arms, and then the next day she became Ned wife. And you say she's not poor. My dear, poverty can make you do things that you will regret. When you are poor, you are poor. There is no two ways about it. So no drag with the poverty and the richness. Poor is poor, richness is richness. We can see it. It is boldly written outside. No be wetin dem dey hide. Una understand? So make we drop am finally for this place. Once again, congratulations, Regina Daniels. Yesterday was her birthday. She did her 20 years birthday. Oh my goodness, princess, see how pretty you're looking. Your husband is really taking care of you. Ned, thank you very much. Okay, but don't forget, you have not married Regina Daniel traditionally the way things supposed to be. You guys are celebrity, so marry her as a celebrity. No be that the concoction and the ritual marriage wey una go do, wear white, stay as if una dey serve goddess abi Shango. Marry her well, okay? Because you get the money, and the Regina Daniel too. For now, she no be poor woman again. Her bank account go don kpalang kpalang. E go don ring well well, because you go don already put enough money for her during the time when wahala dey between you and her and Chika Ike. So we know say you go don use enough money take bribe her. That was when you bought her this Jeep and Rolex. We know everything now. We dey follow una. You no know say me, I dey live for una next door. I dey live for una next door. I know wetin dey happen. But never mind, I'm not jealous, sha. It is well. My husband will buy my own Rolex and Jeep for me very soon. Even if you no buy am for me, no problem. We go buy am for me for next world. Mo go meet again. So Regina, congratulations. Regina said she misplaced her first Rolex. This was the first Rolex her husband bought for her. Rolex worth millions. This lady claimed she misplaced it. So her husband replaced it with this one you are seeing on the screen. Like, seriously. Mo no chop our tongue. Like, seriously. Regina, your husband is well to do. Congratulations. Better hold am well. People are looking for this kind of husband they did not see you. We that we are bashing you here and there. If we get this opportunity, we'll grab it. Oh. Somadina, better go far. You cannot buy wristwatch for yourself for 1 million. Talk less of to buy for your girlfriend. This wristwatch, this Rolex is worth 21 million euros. No, no, no. 21 million naira. So, my dear, pack one side, okay? If Ned catch you very close to this girl, or you mistakenly break this wristwatch, this Rolex, you will know the difference between black and white. So, guys, I leave una for here. Thank you for watching. God bless you. Sorry for my voice. I'm outside and it's windy, and my voice, you know, the weather don dey change. My voice don already dey adapt to winter now, because winter don dey by the corner. So, my lovely people, una no vex. This na me, eh? Na me, Coco Babe. Forget the voice, say the voice dey crack. Sometimes the voice dey misbehave, but we go use hot tea take cool am down. So, thank you for watching. God bless you. Please try to leave me comment in the comment section. Like, what do you think about Regina, Ned, Somadina, and Chacha Ike? Chacha Ike, you see how marriage turned this lady into. She wasn't looking like this. Everybody knows how Cha Cha was looking before she got married. And this is how she is looking now. Like, this is really sad. This is really sad. We all pray for her now. May she just get well and, you know, be alive to take care of her children and tell her stories. According to what she said in her previous video, she said she is going to tell her stories, that soon everybody will hear her stories. So we are waiting, my dear. We just hope and pray the stories are better stories. We no wan hear bad stories again, because Nigeria government alone, dem dey give us bad stories, bad news daily. So we no wan hear bad news from our celebrities, especially people like Cha Cha, because Cha Cha is a very decent housewife. I'm so, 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 so disappointed the way she's looking and then the way things have turned around for her. Anyway, my lovely people, make we stop am finally for this bus topic. Coco babe, no dey show yourself, your English no complete. So guys, thank you for watching. God bless you. Have a nice day. Ciao.